BSL, Sain Cymraeg, Camera Bocs Brownie. Arferai'r twristiaid cynnar i Ogledd Cymru gadw ei hatgofion o'r gwyliau a'r gamerâu fel y bocs Brownie hwn. Dechreuwyd ei werthu ym 1910. Roedd y Brownie poblogaidd yn rhad ac yn hawdd i'w ddefnyddio ac yn ei sgil dechreuodd y pobl ymhel â ffotograffiaeth.